Nazlı. Selam aleykum. Hoş geldiniz. Selam aleyküm saygılı analar, hocalar ve talebeler. Bugün biz mektebimizde acayip bir gün. Birinci B sınıf talebeleri, talebelerinin birinci bayramı. Birinci, yekunlegen bayramı. Elübeni yekunlediler ve bugün bayram. Acayip bir gün. Ben sizde bu bayramın hayırlayım. Sizge oğde tek muvaffakiyetler olsun. Yakşı okunuz, da? Hocalarını dinleyiniz ve böyle şekilde dülber her vakit tebessüm birlerinizden düşmesin. Her vakit tebessümlü, tabiatlı olunuz. Hayırlayın sizinle bu bayram, ya? Лимондан, лимонад япкан. Япканда ба, панда ба. Мыши чугумен баласы, нияк нияк лай. Мыши чугумен баласы, магаздак цычанов лай. Бабам орақ алдыжақ, пчелеріні чалайжақ. Лермен датын әзберледі. Инеге ип кетерген инаят антияр секен, Илбауыры оқсу деп, үнжелермен үшкеген. Әлікбе кетабында 37 әлім бар. Әлікбе сырасында әр әлімнің ері бар. Абы ВДВДе шай башқаны әлікбе әр бірсесінің әй әлім, Ифаделей бин Ариф. Рэкэнэ дзэдёрсэхнэн бардэс экэшэр Арфи. Буэнэ яхшы бэрдэм, эмдэ уху бэрэндэм. Анэн башлай, ана сэзю. Бэнэн баба ве бала. Эл бэрэсы охуй озю, дэслэрдэм бэшлэр ала. Эджа нэдэр, джумлэ нэдэр, оджапчэ мэсэ грэдэр. Ил китабым элэвбэдэр, Ананы бақытлы етті. Жаңдан севген әліпені бұр вақыт ұнытмай жан. Дәрістерімді яқшы оқып, яқшы адам олачам. Рғақта яқшы обанда, ұрым бардыр қолымда, ұржая беріп мана, үшкіш жалды қойларға. Ишкі яман іш етті, ұрылғаны кемілген, үйіппе качулана, ішкіге ефкерлана. Шекерге бере тейді ма? Шәфкет бұдерден кетшті ма? Шекерлік не тез бұшай? Шекерлеріні кем ашай? Шенен сөздер ең бізде, шелы сөздер келмей бізге. Шенен баштай шүп сөзу, шүлда чет үлген сөзу. Я прохладе дичушкен, я так тебе чешу ген.
Ямурлардан халтырайды, язнулар хатырлайды. Yüzüm bitti bana çizim yüzüm barı uzun uzun yüzüm bakımlı yuklar yüzüm sevi paşa. Наши росы шифалы. Шифалы. И они на рыба на сиви ашанья. Ашихма. Жакетлен дже бар, жакетмен дже буде бар. Жатон дже бы не койды, жакетнен мемнюн олды. Зурафелин бой узун. Саставайся он башай. Заир бахонын бойын, зурафек ранга ушай. Через каким дедям? Мы через чинаха ходим. Чемили лет кельджек, джигин пекшен кечичек. Ашыхман. Буква Е, еркеди бугеми, ешен беди еркени, ел оны айдаштыра, ем ялы бара. Буква Ё, йоран аран бир ёлчу, йоран чыка бир озю, ёчу ёлда, йоранган, йоран чушып, ял алган. Улагыны суфачих, улухтары чесуфчих, улах кемме аблаха, улахлашмага хорха. Филге фени фындыр берді, февзися фыстыр берді, фил хортынаны котерді, фил чишыны костерді. Алма ашай алиме, армуд ашай кейме, айшычымда ашайжам, ашам саклам олажам. Бардачықта балма о, білялмымы беклей о, білял балы пек севе, бал капып и чекаве. Весне пусты, весне пусты, весне лерны тиямыз. Весне татлысы ва ях, япып. Хораш хорага чехан, худзур худзур хычыра. Хош шишигны харылган, хораш чехан не оған. Чыр чимет ветигерлер, Ценен башлаган сөзлер, Циркне бек сүвіп бағамыз, Цемент алып әрге бамыз. Буква Хэ. Хаға толды карға, Хаға толды карға, Хырдағы даманан тихайдаға, Ривхарға шашқан қаға, Хам қайға тире далған. Буква Д. Давыл даре дублек, Тюбіні дечені бек. Давыл дю о, ола жа, Тюбіні дечі алыз жа. Аш Алие, Изет, Олде. Мустафа, Мустафа дубле. Мустафа. Чайник чабук кайнады. Чамай чайникны алды. Чай дамлай опек тебе. Чайны бек сені печем. Олар тұрған қасаландылар. Байлар. Енді ием. Елізде. Азырсыз? Пе. Баш. Можно что ли за? Я баш. Минус. Гүлбе. Ана тебе сөйлерлеріңізде ең көрмен келесі. Ана? Сізде байрам? Байрам. Thank you.
rakam. Rakamlar, şiirler. 1, 2, 3 çıkınız abla. 1, 2, 3. Baba bana bir doğu birdi. Mına balam oyna dedi. Topna atın ve tutam son çepip yuvarlanım. Bir halim ağam birdi. Bir halim datam birdi. Hepsi olur meni o da iki halimi. Aşıklarınız ne aşıklarınız? Ekiye birini koştum, bir arttık, o uç aldı. Son birge eki koştum, baksak o da uç aldı. Kara yüllü uç kozu, bir de koyunun ozu. Cöl baraj çölde olay, cöl baraj angaman ray. Cöl tavuk be bir horaz. Хочырышалар баса бас. Мен бешке бірні қоштам, алты деп жоғырсам, бешнен бір алты екен, әсабы доғру екен. Сап сары еді кепте, бір сөтнен сұхыче, та бери хошуа, Бахны, секи села. Секизге бірні қошсак, әйбет ол доғыз олур. Доғызны айландырсак, доғыздан алты олур. Дохуз пәпи бір көкюш, жүмлесі олур, ан хуш. Барны екен сыныфта, бұны білмеген бай хуш. Thank you.
сіз оқымаға білесіз деп, еламаға. Енді есе сөз мектеп мүдересіне берілген. Ве сізге? Не берді, берді, берді? Грамотыға. А? Грамотыға берді ішке. Для работы вкусно. Селам алейкум, сайхалла аналар. Селам алейкум, сайхалла талебелер. Элеке байрамыңыз қайырлы болсын. Осын балабан бар. Балабан байрамыңыз бүгін. Сізге хадиса ұлық тілейм. Оқуда муаффақиет тілейм. Келеде элеке байрамыңыз қайырлы болсын. Элеке кітабына бітіргені үшін бірінші Б сынып талебесі Абилов. Абилова Мерьем Арсеновна мукафатлана. Элебе китабыны бітірген үшін бірінші сынып талебесі Аблязизова Мунивер Марленовна мукафатлана. Элебе китабыны бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Арселянова Заина Исметовна мукафатлана. Элебе китабыны бітірген үшін бірінші сынып талебесі Арселяма Ильина Исметовна мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Акиев Эмран Алимоғлы мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Алиева Алия Делаверовна мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Асанова Амина Руслановна мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Гафаров Кадыр Еминович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Емеджи Якуб Лифатович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Гурдюмов Александр Вадимович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Гурдюмова Ирина Вадимовна мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Шкархава Хабир Дататович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Кадырова Эльмаз Исметовна мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Карабаев Алим Айдерович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Карабаев Юнус Алиевич мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Карабашев Мустафа Назимович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Караев Адиль Русланович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Карачул Назлы Асановна мукафатлана. Элебені бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Мұратов Иса Марленович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Муслимов Тимур Дилаверович мукафатлана. Элебені бітірген үшін бірінші Б сынып талебесі Смайлов Исет Салимович мукафатлана. Элебе китабына бітірген үшін бірінші сынып талебесі Шамратов Ерви Рустемович мукафатлана. Элебе байрамдарыңыз келеке қайырлы болсын. Тешеккюр наме берли Кадыров Бессмертий Белиевичке, ве Кадырова Ленора Эскендеровна. Балаңызға мили ат бергеніңіз үшін, мектеп ішлерінде актив іштірақ еткеніңіз үшін, мүдірет сіздерге тешеккюрлер білдіреді. Тешеккюр наме Шамратов Рустем Мустафаевич, ве Шамратова Ленора Айяровна.
Балаңызға милли ан тербеңіздің үшін, мектеп ішілерінде актив іштірақ әкеніз үшін, мүдірет сізге тешекірлер, бүлтірлер. Карачун Асан Шамильевич, Ве, Карачун Алия Феруиновна, Балаңызға милли ан тербеңіздің үшін, мектеп ішілерінде актив іштірақ әкеніз үшін, мүдірет сізлерге тешекірлер бүлтірлер. Thank you.
Алла сізге саулық, сабыр берсін. Біздің кебі баларымен шоқ чалышмаға қызмет етсін. Сайқылы Лиля Медатовна, біздің балаларымызды оқымаға, саймаға, язмаға оқыреттіңіз үшін. Оларға яқшы тербие беріп, оларының янында әп олғаныңыз үшін. Оларға доғру елінің көздеріп, көздергеніңіз үшін. Оларға әп ярдым әдіп, екенде ана олдығыңыз үшін. Біздің сынып адыңыз, бұдын ана-бабалар адыңыздан сізге тешекірлеріңізді білдірмек істейміз. Сіз біздің үлк ұжамыз олдығыңызда, біз бек сізге мені-дарымыз. Біздің балачықларымызға оқуға севге ашыладығымыз үшін біз чок тешекірлер сізге айтмаға істейміз. Сізге сағылық, бақ, ичади елімізді мұлақтақыетлер тілемек істейміз. Чок сағылыңыз, Леве ханым. Балачықлар сізді бек сіле бе ұрмет етен. Да, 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 да,